Makan lo, ayo lo, makan lo. Makan dak belauk lo, ha. Makan lauk goreng teluk jak lo. Dengan nasi, ha. Beli ikan dak mampu, ikan mahal. Pekerjaan dak ade lo. Mau kerjo dengan orang, tenaga dak mampu gek. Ha, apo yang ade lah lo, eh, lo. Bangam, teluk-teluk goreng pun bangam. Daripado lapar. Nyandal-nyandal perut. Jangan sampai anu ya udah am lo. Kite wong dak ade ni begini lah lo. Daripado gak kite makan nyaman-nyaman, berutang dengan orang, tagih orang kite marah. Dah lo, lo, ayo lo. Sayo makan lo, makan ayom lo. Sayo makan lo, lo.